जीतेगा तो, हारेगा तो, लेकिन one last fight तो करके रहेगा। Bubagrano logi rinai tabuk Tiprasa simi liya, tabuk kubun bosongbo logi rinai hwnwi sai khwnarkha. Tini haino hai 48 Koromsora bai khopjak Hokutisa kamio door to door Greater Tipraland ni awaimung khlaijakha Bubagrani dagi phang bai. Chwng o rangchak hano narwkna bagwi, bakhe o Tiprasa phiyokjakna bagwi, Tiprasani kwpal swlaijakna bagwi chwng nogo ereng ereng achugwi tongliya. Chwng tabuk bwskango teibo choba khlainai hwnwi sai khwnarkha. Kwchak kuphur ta hwndi dopha mwthangnani, takhuk bukhuk chwng phaibaidi thansa himlainani. Tini amala bising je kha basarok tongna nangala, basa sukthai, bokhuk tongna nangnai bele. Sio, sio, sio. Ang sino tongo. Ang bo khobor naio, news naio, si tongo ang bo. Bono chuak phan khan klai, mairung phan kisa rikha kha, rang phan 500 rikha klai, au rinai rinai hwnwi butar di do, rang rikha rang na de. Hai phano o anasoro se buthai ridi. Bujikha, hwnkhe nani, nini jaga ba, nini bumung songya khukra. Au, wansa rok no tubu, yang, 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 bai nai. Khe chwngno khe thangsi na o deso ta tongwi hwnka khe chwng bo thangnai. Abo chini se le. Aboni bagwi raja se chini bagwi bachaui phaikha. Ani to bo bo cherai ni siyani na. Hwnkhe nokni jora rok le bo bo siyani bagwi na. Chini cherai koko bai khe khlai sinai tala bo sujuk tong kha. Haiya da? Nao hai mane bupha rokno twma hwnwi sanai, bupha rokno kusu tangmani bagwi bwsa phaikha tabuk. Haiya da? Hwnkhe aboni bagwi raja se aswk khe chini bagwi siriui tongkhe, chwng o buchimino chini jasi bai anasoro ri rilai kuano. Haiya da? Chini ha tongkha khe joto kisu tongo. Chini ha sikri khe chwng borok khino khurnai. Chini ha sikri khe chwng borok nok tangnai. Haiya diba? Aboni bagwi nogo norok joto salai laiwi. Phaibaidi takhuk song, phaibaidi